Rostomajty zorta. Rosto w tyłek, rosto w majty. Ale głupie, nie? Ło, Ło. już się boja. Pierło. Ale już się blank boja, hopie. O! Ty tam skokosz przy tym murze. Ja, no ty Ja się... tam zombie. Hopie, Sherlock. Ja. Ty się Sherlock, Holmes. Alois. Hopie. Ło! ale to Ło! W to? No, Zobacz se, wiele tam jest, hopie. Jo, to Co? smula. No zobacz se. co tam? Wiele szranków. Jakich na dachu. szranków? Wiele jest... Ach, ło kule! To widzisz? Rzeczywiście. To Uwaga. jest tak zwana Feuerwehra. Na 3-4 przeskakujemy za wóz, dobra? 3-4. No dobre. O! Dobre. Aż tej żyjemy, to nie może źle. A ino. No, To jest ten tu naprzeciw? ten... ten z przed- Tak, ten ciś taki- tam ja- i to zobacz, leca. że jest coś do picia, no. A ja cię osłaniam. Doleciał. No, ale nikt nawet nie wejdzie. Jest woda. Dobra, to bier wszystko, ja nie potrzebuję. Jeden, No nie, jeden no. jest w dużym markecie, a jeden... Ej, dobra, biegnie do nas, schowaj się. Ja? Kaj. Za ten Ja- market, teraz biegnie za market, gdzie byłeś, schowaj Ja się. widzę go, z lewej zajty go widzę. Ej, Za jak ta pójdzie- osłona w los. ja za No. osłona. Zrobimy tak, bo on myśli może, że ty jesteś sam, dobra. To jak coś, Ja, to ja, go ja, z ja. dwóch stron. Czekaj, idzie. Teraz zobacz, za murem jest. Wall legnął. O, szczelo. Ło! Do nos, a z dołu nam szczelo, z dołu. Z góry, z wierchu, z dachu. Nie. A tu jest Ja trzech. z dachu pierę. hopie, O w nogach ci kuźwa, ciulnął, dostałeś. w nogach ci ciulnął. O ciu. O, dobra. Dość blisko. To co mam, mam iść? Do Clearview? Tak, ktoś tu jedzie samochodem. No nie wierzę, to jest cheater, to musiał być cheater, kurwa. Zabił cię? A, bez sensu, dobra, nie gram w tę grę. Nie, gościu jechał przez całą mapę, ja stałem w ogóle się nie pokazywałem, jeszcze się nie ruszyłem i wjechał we mnie w tą skałę po drugiej stronie. Bez sensu. No cóż. Widzę Clearview, ale to... Co ja tam mam iść, jak ja nie mam nic w ogóle, to mnie zabiją za moment. Mogę się legnąć i się umrzeć ze starości. O. Ale dajcie mi coś, jakoś chociaż nóż jakiś. Pójdź sam, dam ci twoje. Aha, bo ty masz te, dobra, idę. A ja mam maska tego. Z buja. Weź się tam, zbier pod tym. O, dzięki. Udupc go z tej katany, co podniesiesz. Już. Stój! Dobra, po nim. Mam go. Lek! Ja, moje MP5. Dobra. Beer backpack to ja nie chcę. Dobra, o, ja. Tol. No pójdź sam, włazimy na te helikoptery i się witamy. A co to jeszcze są tutaj? Bandagę. Dobra. Dobra. Idzie tu wleźć z tej zajty. Idzie chyba. Dobre. Jadym. Cheater! To jest cheater. Ja ci godą, no to jest... Nie! To jest cheater. To powinno... To pójdzie do chyba księgi rekordów Guinnessa. To ja nie wiem, co ja mam tu zrobić. Ja! Widzę go! Czekaj, ja go zabiję jeszcze. Czekaj, ty pójdź weg zombie. O nie! Kurwa! Nie dał mi nawet mieć broń. Dupc to. Można to spuentować słowem i tak oto, proszę państwa, w chwili obecnej wygląda gra Infestation Survival Stories. Pozdrawiam. Cytując pewnego polskiego polityka, chuj, dupa, kamieni kupa. Ja? Dziękuję, do widzenia. Ja nie dziękuję.